Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aijja onorar muntu ar kissú hóbora hóbor loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja báiyain becá-becí ferecani loiyóre onorar muntu aiccí. Añára Ruáingga koumor gura gura masum ókkol, bura bura manúic ókkol, murubbi ókkol, murubbi ókkole añáráre clear gorí añáráre murubbi ókkole dóngco goijjé. Tarforó murubbi ókkolor hátere, duk fadde inor hátere kessú hotá hoitó mone hoór, monor mazé kessú no aníba. Iín añára onora tin borat gorí dui borat mori giyói de tolla bóli, añárar foran dui borat giyói de tolla bóli, lesor mazé ziyán niki foran asé, foran yían loiyóre les baijjé óile said di. Kiyólla, Mongdu Busidong mazé ze zulum, ottasar, genocide soillé, ín onora beggúne deikkó, zainnó. Zani baade yó ehón uddúa Bormar hókumote Mogor áta hondilla gorí kanuni torika loiyóre zulum gorá badde hoódde, yían hoibólla, loibólla, fúnibolla címana adda nái. Busidong mazé ziañta ziañta guli goríyore maribólla order hoódde, ín onora fottí zone fúnor. Ehón sair zon mariyó félaiyé Moge. Toh yían añáttun ekkána hoitó mone hoóde, becíbak añárar de onor kosúrilla bóli, búlolla bóli, añára eéngoríyore mori zargói de falla, añáttu eén lager. Yían toh foóila cúrur mazé Busidongoré kobza hontará goijjíl. Aññí onorá Ruáingga koumottún ekkán zanibólla saidde, nozaní de tolla bóli. Foóila cúrur mazé Busidongán, Busidongoré kobza hontará goijjíl, Ruáingga koume goijjíl de né? Ói falla, Ruáingga koume goijjíl de falla. Aññí adde tuñí gom noóne, Ruáingga koumor átottún Moge aiyóre kobza gorí faijjé. Tóile Moge aiyóre kobza gorí, Moge zehón Busidongoré zehón kobza gorér, añárar Mongdur báiyainde sai dekkí. Mongduré zehón kobza goijjé, añára Busidongor báiyainde sai dekkí, Ruáingga koume. Saiyó añára hondilla ettefak ola manúic. Añárattú hondilla decólla ador bon asé de manúic. Mane, Ruáingga koumor ziín niki, ziíne mari dóriyóre tiyar, ítararé mura golai di, ar ítararé aij foijjonto neelto nodir. Ei onorálla bóli, añálla bóli, aziya tará dhoilla bodhoilla hotá ókkol tará fúner Ruáingga koumottún. Tará duk goríyore moriyó zargói, zukore fukore hábaiyore yó mori zargói. Toóu tará hodin hondilla, tará dil ferecani óde, endilla hotábattára ókkol koumottún fúna forer. Hontará hoódde, añár nan tuáñr nan maincé eri. Kiyólla? Añára eddúr nofarídde tolla, nozanídde tolla. Ítara mura bútottu lami farer né nofarer? Farar mazé Ruáingga koume ziín niki fara bañdí asé, íin eçe góilto der né noder? Yían nozanídde tolla. Iín zodi malumat loiyóre aile Rohingya koumor ziín niki freedom ókkol asé, freedom fighter ókkol asé, ítara farar hañsat uddá zai no farer. Ziíne fiça hár mori zargói Mogor átot, toóu Mog iín taralla gom. Tuáñráre ki hábaiye de bái? Ó añára Rohingya koum ókkol, tuáñráre ki hábaiye de? Náki dua fora hábaiye de? Náki faní fora hábaiye de? Náki soli fora hábaiye de? Keén óiye de? Eé? Keén óiye de hotágan aññí de kessú buzí no farir. Ekkána goré faille, zebá ende niki sóiyi gorí óre malumat zanor, iíne zodi video sai faro de zodi óile, kessú buzái diyó na. No farir de ar buzí. Ar buzóno nuaiyér de. Toi yíanolla aññí añára Rohingya koumoré e hotágan hoitó saidde. Eéngorí mori zorgói de, eéngorí maredde, eéngorí haçedde, eéngorí zulum goredde, gór sára tor sára gorí feledde. Tuáñra aijjó foijjonto ká beçiyaindor funde funde, aijjó ká fara bútore, tuáñra utaráre dhaki aní no faro né ki? Tuáñrar zat ziín asé, tuáñrar hotá zetará buzé, ítararé tuáñra dhaki aní no faro né ki? Moke zongóille hoilé tuáñra dhaki aní no faro de no ni? Kiyá ítara ailé tuáñralla zulum. Etolla aññí uá hoitó sai de, añára Folostinor tulana no diyum. Añára Folostinore musolman no. Añára Folostinor endilla imandar no. Añára Rohingya koum. Añára ekkiní gorí óile napi háiyi. Ekkiní gorí óile kuccá zul háiyi. Ekkiní gorí óile Mogor doijja háiyi. Hotá buzí faijjó né? Asól hotá óiye de, e yíanottún añára Rohingya koum e Mogolla hoilé foran di félai faribó, nizor koumolla hoilé keñça uddá fuçí no faribó. Toi yíanolla añára de ei din duk fair, añára keéngoillé e dukkóttun azuri faijjum. Azuri óibar zaga, rasta nái. Azuri óibar rasta nái de, Arkanor zobinor mazé añára Rohingya koumor hátiyar dóriya, freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé hoó manúic asé? Ar noóile ebbe 2000 táibo. 2000 ehóno 20,000 loiyóre mukabela goríbo né? Gorí faribó né? No faribó. E 2000 loiyóre, 50,000 loiyóre honó mukabela gorí faribó né? No goríbo, no faribó. Toi ítarattú mura bútore tána foribó. Añára Rohingya koum holák así de, holák así hoiyí de. Añára Rohingya koum bola así de, 40 lákor uore. Tóile 40 lákor uore óile, 40 lákottún basí basí 1 lák, 1 lák fuainde hátiyar dóri no fare, hátiyar loi no fare. Arkanor mazé Mog ar de Borma miliyóre dua 1 lák fouji táibo né? No táibo. 1 lák fouji no táibo. Ano 50-60,000, 70,000 táibo de, Mog ar de Borma miliyóre. Oddók mori giyói. Tó añára basí basí 40 lákottún 1 lák hátiyar dóriya mariya ká neli no farir. Ki hátiyar dóriyaré kosúri ditam, náki nizor kosúri nize loitam? Honnán goittam? Hoó, ebar. Añáráttu ki dec táibo, añáráttu ki dec táibo, náki no táibo? Iínor mazé faisalat zai añára. Ar zodi añára zodi 1 láko di no faille, 1 láko zodi boni no faille, beggúnottú ham gorá no fore. 1 láke zodi hátiyar loile, ar 1 láke taráre modot goró. Tarár zorulotoré fura gorí do. Ar ellage taráre rasta dahái do. Ar ellage buddí do. Ar ellage holome maro. Uitará marok, hátiyar loi marok, uite holom loi marok, itará zorulot fura gorí dok, ar ekzone rasta dahái dok. Hotá buzí faijjó né? Ho lak óiye? 500 lak óiye falla. To 40 lak ó ma 500 lak zodi e ham ma zorito óile, ar hodún táke? Aró 20-35 lak cúndor ói théngor ói théng tuli di di, uitará 500 lakor uzu sai saiyóre tarana gai faribó. Hotá buzí faijjó né? To yián goillé behétor óibo né náki añára endilla ói fiça hái háiyóre, Mogor átor mazé, Mogor fuain kulot loi loiyóre, Mog farar mazé zaiyóre hoó dúi dúiyóre, Mog farar mazé zaiyóre, tarár beçaindor táñe hoó dúi dúiyóre tákile gom óibo? Ki goillé gom óibo? Yián bidiyó yíanor nisottún onorá hoói aibá. Honnán goillé gom óibo de yián. Añára iín tuáñra dharódde, dúro, añára bidiyó sailé tará thiañ faibó de, thiañlla gorédde. Añára thiañlla gorédde noó. Allar kosóm hái hoóir, Allaré razi goríbolla bóli adde, e Ruáingga koumor hók yíanoré bodolaiyóre fíraiyóre loibolla bóli, eéngorí nize zeddúr zani eddúr loiyóre onorár muúntu, fura duniyair muúntu aiyóre e hotá gín hoóidi. Bou fuaindóre powerful banaibólla noó, aññí nize powerful óibolla noó, honó kessúlla noó. Hotá buzí faijjó né? Toi yiánottún aññí Ruáingga koumor uggúa sóñçottu sóñço Ruáingga koumor bútottún endilla bái óiyoré onoráre ziyán hoóir, yiánor mazé onorá ki buzó? Ki añárattún ellák ki hátiyar dóriya bona foredde, ar ellákottú ki añárattún ítarar zorulotoré fura gorí diya foredde, náki ar ellákottú ki rasta dahái diya foredde, náki ar ellákottú buddí gorí diya foredde, ar ellákottú ki naingari siyasot kolom loiyóre mara foredde, ki gorá foredde? E hotá iínor añára Ruáingga koumottún ziín niki bála bála giyani báiyain asé, iínottún aññí yián mocora saidde. Añára eéngorí kiskisai kiskisai, guzori guzori, thaim fas goillé faida noóibo. Ar noóile honó mikká tali baijjai, honó mikká sáçi dili. Buri morok saça façok. Yá añára dhairek góroma zaga didi, góroma bát didi, góroma beçiyaindór bukót mok gólai gólai, mok gólai diyóre. Aij foijjonto zodi añára zodi eén gorídde zodi óile, añára zodi nizor kúci nize nosinídde zodi óile, nizor azadi nize nosinídde zodi óile, añáráre hon dece añáráre, añárár kúci, añárár azadi añáráre dibo? Añárár dhákot dec asé eri Bangladec ekkán. Bangladec yíane Ruáingar dhúloinor fuain faile dua hótom gorí felaibó. Bangladecor hókumote zodi Ruáingar dhúloinor fuainor dua zodi kuaicca mikká añdár goittá faile, ek duror mazé mari felaibó Bangladecor hókumote. Yían óiye de añárálla ettór Israilor dec, Israilor hókumot. Ze thaimor mazé Cék Hasina accíl, íbaré dhoilla bodhoilla goríyoré añára hotábattára hoiyí. Mogor kúb esthándar maiyafua. Kanun salai zane de, kanunoré buzé de, endilla maiyafua Cék Hasina. Añára ziyán niki oboido sorkar, oboido sorkar en goijjílam, Ehón asé dé, yiáttun aró oboido noóibo. Cek Hasina hoódde íba. Bout betor accíl. Yián buzídde, ezzone ezzone hoódde, dat tákite dator kimot nobuzé, maa baf tákite maa bafor kimot nobuzé. Zehón dat fori zaibogói, zehón maa baf zehón duniyairottú zaibogói, tói buzí fare dé maa bafor kimot koddúr, dator kimot koddúr. Ehón buzí faridde, zehón Cek Hasinare zehón añára zehón arai felaiyí, Bangladecór fodán montiri, añára tói buzídde, ehón Bangladecór hókumotor Prime Minister Cek Hasina íba hoddúrot tokkar accíl dé, íbaye hondilla gorí kanunoré salai dennil dé. Betor ehón buzí. Macállah. Beci sobor gorí fare dé eçe bútore dahá giyé. Etolla hoitóu mor báiyain, añára Rohingya koumore, añárar dháke ar honó dec nái añáráre modot goríbolla. Añáráre modot gorí fare dé, ful ke ful modot gorí faittóu dé, Bangladecór hókumote faittóu dé. Bangladecór pablike honó añáráre honó eddúr modot gorí nofaribóu. Bangladecór am pablike zeddúr niki insaniyot asé, eddúr loiyóre añárálla abas tulí faribóu dé, ar kessú gorí nofaribóu. Tóile añárálla ar duiyán tinnán dece añáráre ekká nozor di, añárálla báfa sinta gorédde endilla dec asé. Pakistan añárálla sinta báfana goré. Malaysia añárálla sinta báfana goré. Indonesia añárálla sinta báfana goré, Rohingya koumolla. Tóile endilla endilla tinnán sairgán dece añárálla becá-beci báfa sinta ókkol Rohingya koumolla goré dé éçe bútore. Añára farile e hoiyí dé dec iínot añára ze zeddúr fari, endilla buzóiya ókkole buzái zani dé maincé, añára dec iínoré request gorí. Bout betor óibo. Bout betor óibo. E dec iín, endilla endilla hoddún decoré añára zodi request gorí dé zodi óile, añárar request yián tará rakíbo. Mohor Bangladecór hókumote norakíbo. Añára Pakistanoré, Malaysiaré, Indonesiaré, endilla endilla hokkán decoré añára zeddúr fari eddúr hañdi rañdi, foót dóri fari, átot dóri fari, añára kessú zani dé báiyain dé, buzái fari dé báiyain dé, e zaga mazé zai fari dé báiyain dé, añára e Rohingya koumor ehón guzoredde hálot yiánoré añára dec iínor mazé tulí dóri. Añára zodi dec iínor mazé tulí dóille, añáráre incállahu taala tará modot goríbo. Mohor Bangladecór hókumote añáráre modot nogoríbo. Añáráre Bangladecór hókumote dúloinor fuainóttu mari felaibó. Mogoré zaga dibolla, Mogoré dec dibolla. Mogoré Rohingya koumor dec yián Mogoré besi felibolla. Min Aung Hlaing tarár loi, Mogor bagir lidar ókkol loiyóre Bangladecór hókumote hotábattára hoiyóre ham iín gorédde. Bangladecór hókumot ókkole e Mogor bagi ókkol loi, Min Aung Hlaing loi, tará cúndor gorí boiyóre, endilla gorí hotábattára hoiyóre ham iín cúru gorédde Rohingya koumoré ek kumotot céc tobáyi borbadi goríbolla. Ar noóile Bangladecór hoi faitto, ítara Bangladecór doinansolor hoilé yián guñça Arkan boni giyói niki? Doinansolor hoilé, entú aiccé dé Musolman. E Rohingya koumottú hátiyar dóri tái no faribó. Añára Bangladecór doinansolor Musolman hoiyóre loi zai faijjum dé. Hotá endilla hoiyóre, hotá endilla hoiyé dé yiánot Bangladecór hókumotottú juab uddá no nele no ni. Aró mamu dhaki, hakku dhakiyóre aigiyói. Tó Bangladecór hókumote Rohingya koumoré freedom gorí solto dibó, no dibó. Etolla Bangladecór acá no goijjó, bazi ókkol. Bangladecór am pablik asé de ítarar acá goillé faribá. Hókumotor acá ek zora foróddo no goijjó. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muntú nai nai video fosón óile ar channel